Pei, patohda. Ntahro. Pelian. Pei, patohda. Nda silin konot, nda silin soh. Pelian. Pei, patohda. Tau, patohda kan konot, kihla silin konot. Nda kapahrek konot, nda kapahrek soh. Tamanda. Tei, patohda. Ndalopwon en Konot, ndalopwon en Sahk. Pei, patohda. Mwurin sakaradahn kesempwal me pahn wiawi, a kitail peneinei, kitail patohwan weliandi oh mie arail pwukoa, pahn wia kalikeriau oh pil kalikesiu ong nan program. Ire kesiluh nan sapwellime program, iei sakaradahn kesempwal me pahn sang Sounkomour. Kalahngan en ei tei. A mwohn ei pahn patohwan doula tungoal sakarada en wahu kapatapat, me takarmihte oaralap pahn kupwuren Oaklapen Nett, Nanmwarkien Nett, oaralap pahn kupwuren Misineri Nett, Nahnalek Nett, oh lapalap akan koaros en pali siluh. Pwe ien patohwan ekis kapehse program me kasalepe wiawi rahnwet, me iei eden project wet, ILR, de Indigenous Learning Recovery, me pil kak wehwehki me kaiahnehda, pwukehdi oh kolokol pein sapwellimatail tiahk, tiahk en wahu, kamarain kan, koahiek, oh soahng koaros me uhdahn pwilda kitail ong rahnwet, lakapw oh dien mwuhr kan. Ih uhdahn poahsoan en project wet, oh project wet ni tapi e tepsang prel me inenen nannanti de nsenohki en dehr kihrla, sohrala pein sapwellimatail tiahk kan. A prel patohwan pekihda kisin mwohni kis sang pali ieu me adaneki Niadero, pwehn tapiada katamawei project wet. Eri project wet tepda pahr siluh samwalahro, tepsang nan wehin Nuh, me Department of Education pein pilada. A mwuri nan pahr samwalahro me sukuhl en Nett patehng, nan pahr et e pidakihla Pohnpei. Sukuhl ehu sang Madolenihmw, ehu sang Kiti, riau Nett-Pahrm pil kak, oh sukuhl riau en wehin Nuh. Eri, ni duwen ei weliandi prel, keieu kesempwal en patohwan wia at tungoal kaping kalahngan. Pwe mehlel ma sohte kumwail, mehlel sounpadahk kan en pelien tiahk, nohno pahpa kan, a program wet sohte pahn pweida. Nan wihk et se kaping Pohnpei, tepsang wehin Nuh, tangdihla Kiti, nimenseng oh wehin Madolenihmw, oh wehin Nett me kansek. Pwe se iang patohwan dahme pweidahr nan ren tohn sukuhl kan nan wehi kapw en Pohnpei. Eri lapalahn at kaping, kaping kalahngan ki soangen utuht lap sang soupeidi kan, oh sang nohno pahpa kan me utungada program wet. Pwe mehlel ma sohte kumwail oh sapwellimadahn kan, e sohte pahn pweida. Eri pwehki rahnwet wehin Net, mwurin konehng ansou wet, I men pekihda kisin ansou kis, men patohwan pekihda kisin ansou kis kitail en ketin tamanda ma emen sounpadahk, sounpadahk me ahpw ketin salehdala nan wihk samwalahro, me iei Edwina Lengsi, ih emen sounpadahk en seri kan ong kahlap. Eri kitail en tamanda oh kapkapin kalahngan kihong soangen tou me pil tou kihong seri en wehin Net, oh kasalepe ira pahn pil kapwangada rahnwet. Eri pwehn kaimwisekala, I men patohwan katamankin kitail ahpw mehlel kumwail tohn sukuhl kan, me rahnwet iei rahn en test. Rahn en test ieu kumwail sohte patohwan test nan doaropwe, a kumwail pahn patohwan kasalehda dahme kumwail koledier nan erein sounpwong ehu samwa. Oh ih sounpadahk kan, nohno pahpa, mehlel soupeidi en wehin Net ka, irail me pahn kasawih dahme pweida. Eri met, ekis ni kapehse ni mwotomwot, kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en Maui. Ire keieu nan sapwellimatail program iei sakarada kapatapat ieu me pahn sang Maui Net, de Honorable Daniel Edgar. Kalahngan en komwi de ieu. Mwohn ei pahn patohieng nan sakarada wet, mwowe ih mwo keipweni pohn mwoalen serei en Wasa Lapalap. Patohwanki wiepen wehi nan Pohnpei State Legislature keisek, Honorable State Senator Reverend Southern. Patohwanki welehsio, serihsio, mehlel pahpa nohno, mehlel pahn seri kan me iang patohwan kupwur. Mwurin seri seri kan. Nan sapwellime program, pwukoa me I sohte patohwan sakarada. Eri pwehki principal e sohte kapsikiong ie, I pahn pil pilada sang sakarada me I pahn wia. Eri I patohwan koasoanehdi me pwehki ansou, pwehki pwukoa, I pahn patehng management en sukuhl riau. Sukuhl en Net, Sapwalap, oh sukuhl en me patohwan Takai Net. Keieu wia kaping pahn pwukoa soh, Nahnalek, pwehki ketien Wasa Lapalap Pohnpei Net oh Sunangin Nahnalek, Nahnalek, me ketien waupe oh kaipwalak doadoahk en rahn. Mwohn sapwuso, met pwukoa nan atail pahn kupwur, wehwehn rahnwet, pwehki dahme sansal. Ong koaros kan, wahn doadoahk kan me sansal, nan irail en ansou ehu, me irail seri kan patohwan ale kasui. Ma I pahn sohte patohwan sapwung pahn patohwan, ketuwek, e wiawi nan mahs en sukuhl me patohwan. Oh e sansal me e sohte pwurala, oh doadoahk e sohte lap wet rahn. Met Ih me kahrehda I patehng management en sukuhl oh paren keieu kaping pahn kupwur, pil ansou pousehla kaping ong ohpis en preh, pwehki sawas me sansal, me wa, e tepda sansal tohn wehi wet nan pahr me patohla. Nan Pohnpei, wasa kan koaros, oh ansou kan me ohpis en preh, sawas kan pahn kak iang sewese seri wet, mehlel sukuhl riau me patoh nan wehi wet. I patehng wasa koaros, mehlel irail management en sukuhl riau, oh patohwan wasa kan koaros, sawas kan en kak patohdo wehi wet. Patehng met, pil wehwehki president en sukuhl riau, wia ara tungoal kaping ong irail sounpar akan me sawasawas nan sukuhl en Net oh sukuhl en Paren, ong koahiek oh kapaiahn koahiek en kasukuhlpen tiahk me wiewia nan sukuhl wet oh sukuhl en Paren. Kalahngan en peneinei koaros me pil patohwanki amwail tungoal ansou rahnwet, kumwail en kak kesempwalkihla pein atail tungoal seri kan ong nan kadaudok kesempwal me re tapiada nan sounpwong kei patohla, oh keieu kasansal, iei me nan sounpwong kei kasansal pahn pwurehng. I patohwan kamehlele me kadaudok, ih me kahrehda I patohwan kalahnganki ong kumwail peneinei kan en sukuhl riau nan wehi wet, me iei irail seri wet me pahn wia wehin lakapw akan. Ih me kahrehda wasa koaros oh ansou koaros me kitail kak sawaskipene, oh kitail kak kapaiada koahiek, marain oh loalokong en seri wet, kitail nantihong sawaspene. Pwe ma kitail pahn sohte sohte oh ma ansou wet, ma kitail pahn patohwan me kaidehn ansou wet, ma ansou wet me pwehn seri wet pahn pwehn kak. A ma kaidehn kitail, a ihs me pahn pwukoa? Iei sapwellimatail atail tungoal pwukoa met, nin duwen me kitail wia pahpa oh nohno, kitail en dehr meliehla oh loalokongla me tiahk en wehi wet e kasalehda ihs kitail, ia wasa kitail ketiket ie, ia wasa kitail ketiket ie, oh ia wasa kitail pahn ketila oh patohla. I men kataman kitail rahnwet me mwoalen Guam en wehi wet, ni ansou me re kin pahn de mahsen kawehwe dahme tiahk, e patohwan nin duwen patohwan tiahk, iei koasoandi en pwihn aramas, wehwehki me momourpene ni eh pahn koasoandi wasa koaros oh ansou koaros. A iei me tikitik sarawi en kaping me I kak ketikihong president en sukuhl riau, management en sukuhl riau, peneinei unsek, oh sakarawi kan, oh koaros me Program nempe 6, ahi tungoal kepkep, kitail peneinei sounpadahk, kitail welian aramas ong sukuhl kan, kitail pahn doulahng nan ehu koaros. Sang atail pahn kupwur, kitail kalahngan pil sounpadahk en sukuhl en Net Paren koaros, kitail kak, kitail doadoahngpene mahs, iangahki peneinei kan. Mwohn sapwellime nan program ansou kiset, tohn sukuhl en Net Paren pahn wia kasansal. Eri duwen me pahn wiawi, paren pahn peipei paliet, tohn sukuhl en Net pahn peipei paliet, me pahn peipei sang Net Sukuhl, iei Tiahk, Kopou, oh pil kasalehda mie koahiek, pil tohn paren paliet, pil pwoat, Tiahk, a dahme patohwan tohn paliet, iei dahme tohn sukuhl en Paren patohwan kasukuhlkier oh kaunopada wia me kasansal patopatohn tehpel. Dahme patohwan tehpel paliet, Solahr, kanengamah solahr, patohwan wia patohwan. Wia ahi koaros rahn, sang ahi pahn kupwur, lel ni ong peneinei, elen koaros pwukat, ni ahi seri patohwan. Dahme duwehte pohn tepel, iei pati. Me patohwan pohn tepel ansou kiset. A dahme pahn wiawi, seri pwukat pahn kasalehda mwomwen soahng pwukat e wiawihda, oh ni ansou me pahn lel, a pahn patohwan pohn tepel. Mwohn sapwellime ko, re ketin kupwure, doadoahk wet me wiawi, pahn kupwur ansou kiset. Amen. Kapwurehiong ni sounpadahk, sounpadahk. Doula, doula, sana mwahu. Kokowe. Mwohn sapwellime ko, pwehki ansou, pwehki mie sapwellime kis me mwurin met, a en sansal me honors me pahn pahn ni wahn seri kadoko, oh dahme pil sansal ong display, pil wahn seri kadoko. Mehkoaros me mie nan Kitail meleilei. Seri kei. Kalahngan, en sehla pwukat, iei mahsen en Salem. Kitail meleilei. One, two, three. Meleilei, mahsen. Saradahn pweipwei pohn mwaren Serein, saradahn nan mwaren Inet, wauneki Nahnalek, wauneki Keniei, Soukamar oh Iang Sokisong Kousapw, Wenet, Manaman Kamar, Manaman Kamar oh President koaros, Wasai, Sereisou kan, Nahnalek, Sereisou kan, rahnwet kitail ketiket nan rahn en kaperen. Pwehki program wet, dahme kitail wia, e pid pein kitail. The real us, ihs kitail, pein kitail, oh sapwellimatail ieias ong kitail kataman me pali tohto rehtail solahr kak. Rahnwet kitail kadehde seri kei. Kasalehda, kapwkapwurehdo tiahk en Wenet, Pohnpei, sapwellimaniki koasoandi momour ieu me pwihn aramas me kin meinet, sapwellimaniki momour. Tapi, ekis aramas tohto ketilahr, ketilahr. Irail kin nannantiong kitail kan me momour ansou wet, kitail kin kak apwahpwalih kitail ansou wet ong ni wehwehpene kitail kin momourki nan Wenet. Eri mie nepenepen kaping, wiahiong sukuhl en Nett, Solahr, iang Muslahn kan. Koanisek, iang Muslahn, Wenet, kapatapat kitail koaros, oh ia, sapwellimen Wenet, kitail koaros, kitail kapinga program en kapre. Me kamwakamwakid sang nan pahr keieu, oh lel pahr wet. Oh dahme kitail, ei kese, ei dahme kitail kasawih rahnwet. Sohte nanpwungatail, sohte, sohte kak kahlek, eri kitail kak nting, kak peikiong, eri kitail kak lokaia neisahu, lokaia Pohnpei, lokaia kak wia mwekid sohte kak. Eri rahnwet kitail kak kadehde, pil met katepen pwehki uhdahn pahpa oh nohno soumas akan, atail pwukoa met. Pwukoa nan ihmw kei met, pwukoa nan ihmw kei. Kahrehda, lapalahn kaping, ia kei pwehki palien sukuhl, kapwurehdo, koasoanehdi, oh koasoanehdi. Ma ia pahn duwe, ma kitail pahn solahr katapanki de solahr momourki dahme pein sapwellimatail. Ahpw nin ansou kis me uhdahn kehl anahn, me rasehng ieu kitail kan rerrer me mahn, ritingdi, gas, rice box, soahng koaros me mie, uhdahn kitail kan anahne doadoahngki dahme mie, oh me koaroaroa. Uhdahn kitail kan anahne wia. Eri kahrehda uhdahn kesempwal, kesempwal, kesempwal sukuhl, me kesempwal sang sukuhl, wehwehki dahme pein atail. Uhdahn kesempwal en tohn wei kitail kak momourki sang. Wahu wet, kitail pahn pein wahu, kitail pahn doadoahngki, oh kitail pahn mehlel, ehu rahn, kitail momour pahn kehlail sampah pwon ansou wet, kitail momour sewesewesang wehin Amerika, mwahu ansou wet. Ahpw ma kitail sohte wehwehki. Kitail pahn pwarala kampala. Kitail pahn kapakap me iso, lakapw pali, ma pahn rong sampah, kepper, kitail nan rehn iso, ma pahn sapwung, ma pahn sapwung. De, dahme pwarada, uhdahn kitail pahn peikiong. Ati sakau, kitail pahn ese peikiong. Koasoandi momour wet, kitail sokosok tou. Kitail sokosok tou. Kitail sokosok tou. Dahme kitail kin wia sang ni menseng, ni sawas, ni soupat, mour pwukat, ni pwukat. Kahrehda I pahn pwurodo wehi nek, wia ni pwurodo nek, pahn ni sohte kousapw, keriaun, pahn kan nohno. Kitail kapatahieng sounpadahk, program akan me kohdo, kalahngan kumwail. Kalahngan kumwail, doadoahk rahnwet, rahnwet me doadoahk, ei kesempwal. Pweidahsang rahn akan me samwada. Pweidahsang nan sounpar keieu, oh kesempwal mie me lakapw pali sounpar kohkohdo, pil pahn pweidahsang. Oh pweidahsang me duwehte me kan pahn iang patohwanda, oh me sohte patohwan kan pahn inengieng iang patohwanda. Nan ni kousapw, kousapw, ahpw, inengieng met, oh pil mwahuki pahpa nan inengieng. Kalahngan en Fred, ma mie irail sawaski. Soahng koaros. A ih met me keimwsek, mwohnsapw ko, ih met me keimwsek sapwellimatail program. Kalahngan mwohnsapw ko, sohpwal, nahnalek, patohdiong nan tehnpas unsek, kalahngan sapwellimatail program unsek kilang.